Abasaadha bankyagha, benda bankozese nze tibyenda. Abakazi bankyagha kuba tibamalisa bulungi. So buti ndi agho ntyo esaawa dhino. Tiidhi saha eno neyongeraku enaku. Enaku yaneyongeraku. Why, why, media? Aye, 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 aye. Why, why, media? Your best YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Why, why, media? Ali bambi omulungi ali kwa wa media kino kyokola okuba nga otugobera kitwizaamu amaani era saba abayaka bakali ku subscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Ninzi Yazidi olusigila owife obisadde mu bikalo ntambwire ni Isima naali ku kamera kuuna mbayambako okola emirimu gino bambi era nga tuli mu bitundu eby'ebugweri nga tunoonizaako ku mukwano gwaife Naabirye. Oh my God, Naabirye ono Naabirye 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 ono Naabirye ono twalina ebizibu byaife. Waiswa Emma yatukyankalania nze ni kakalaamu twali tukuyambayamba ku Naabirye tuboneke nga obulamu bukyuka ng'ajja mu nsi ed'okuliya. Gabula baali batukobye nti of course byali birambulukufu era ni Naabirye bagezaako okumukuba tikobera buli ekigemaku era yakikola ng'ali kusooka aje abe e Nairobi ku UN base bamuyambe ku bipapula kuba kyali kyangu inho okusinga ku mu Uganda, then yeyongereyo aje ayambibwe akyuse ku bulamu bwe. Aye maama eriyo munaife owundi Waiswa Emma yaidha yakyankalania era nga olugendo lwe twali tusuubira nti munaife lwidha kumuyambayambaku oba oli awo aje yakyuse ku bulamu bwe. Munaife Waiswa Emma yamukubira amasimu yaka tuuma mu baasi tuuma yoli kujja bibi bajja kukwita. Naabirye ali eno mwagenda ku kyalo nga embeera ti nungi era nkoye nti kanje ndogereku ku ni Naabirye. Naabirye, obulamu bukoba ki? Obulamu buli awo ti bulungi era nga bukyali kisaaniire. Twali tugezizaaku okwo okunonyaku ku buyambi okubona nga oyambibwa mu mbeera y'olimu. Bambi abayaka Naabirye ono mumwidi aye abandi tebamwidi. Naabirye ono tugire nga tumala ebbanga tumwogeraku. Yazaalibwa mu ngeri eyeewuunyisa nti Naabirye yazaalibwa ng'ali ku ebitundu bibiri eky'omusaadha n'ekyomukazi era nga bimaze ebbanga nga bimutabula. Yeena ali ghano aye taidhi waagwa, agwa wa basaadha agwa wa bakazi. Abazaire bamutuuma Naabirye, awandi ati bamweta Akiimu. Naabirye ono yafunaku n'omukazi byabaawo bityo ng'etwabakubira emboozi dhiri okwo se biri awo bityo bityo nga bwe muli kubona aliku n'amabeere, enviiri ntono wabula nga yeena taidhi waagwa sira ndi wano aye tiidhi waagwa. So twagezaaku okwayo era byamala byafunamuku obuzibu aye leka tujje mu maiso Naabirye. Twaliiganga ku mwana n'akola interview yali eri kusiibula ng'eri eri yakubya tali kujja kukuyambayambaku yakuwa ni sente. Yali akuwa esente meka? Yampa emitwalo gyali 3 gya Uganda. Ng'ali kwenda nje e Nairobi anfunire ebipapula ebinfulumyawo mu nsi edo nje mu nsi ed'okuliya. Ng'akoba wano nze mwene mukobere ensi ye nenda nje mbeemu. Mboneke nga nkyusa ku mbeera nve mu nsi eno ya Uganda gye ntaliwulirirawo mirembe. Kati bwe naali nja yampa wiiki ibiri ati sooka weteeketeeke otegeeze kigemaku abazaire bo baganda bo baani baano ku buli gwaidhi nti akwekuusaaku omukobere ojje ofune n'ebbaluwa ya chairman LC wanu awandiike n'ebikufaaku ku kyalo. Mbeera ki yebakubisaamu ku kyalo okwo lwaki olivaaku? Ebintu ebyo nali mbikoze nga era mbiteeseteese byonabyona. Olunaku lwatuuka naidha eyo twaba ku mwana. So bino byaka ti gyobuuza abantu abo n'okuja okufuna amabaluwa yakuwa ibanga ki okweteekateeka ng'okola bino? Yampa ewiiki ibiri nga neteekateeka okola ebintu ebyo. So mu wiiki dhino eibiri yali nga already yakuwa akasente 300,000? Yali yadhimpa nga dhiri ku simu. Era yakuba dheene edho dh'oba otooleku bwebaba bali kwetaagaku esente edha baluwa ya chairman esente muwe. Eya chairman isatu bawe toola okwo otegeere nti transport aja osigaze transport gwoidhi nti aja kutuusa e Nairobi. Era nakikolaku nalekagho transport nga wakuntuusa Nairobi. So waidha mu town ey'e Iganga nga oli kunsiibulaku nga okuba oti oli kuja era ndidhukira wali ni muganda wo nga akugemaire ku nsawo twakolamuku agho ka interview watukobera y'oli kuja. Olugendo lwatambula olugendo lwaja lutya? Olugendo mu kusimbuka lwali ti lubi. Kati bwentuuka e Busia naingira Busia Kenya naingira baasi twasimbuka. Kati twali tuli kumpi kutuuka. Kutuuka wa? Kutuuka e Nairobi. Twali mu saawa nga 9 gwa bwire. Kodi agho nga buja kukya oba? Emma yankubira eisimu. Waiswa Emma? Waiswa Emma yankubira simu yakoba ati Nabirye konze wange olaga wa? Konze nja Nairobi. Ani akugambye ogenda e Nairobi? Konze yi bakama bange abanteremu akasente n'abankobye nje e Nairobi anfune ebipapula ebinfulumyamuku mu nsi edh'okulya. Ati bagenda kutta, vaamu, yimiriza baasi oduke baasi bajja kutta. Nabirye nkwegayiridde bajja kutta, bagenda kusalako ebyo ebitundu byonna, bajja kukozesa kodi ki? Emma. Tuufu nange ninfuna okutya olw'ebyo ebigambo byali akoze ki ayogeire. Yakoba ati singa nga baasi edheema okwemerera kuba enduulu bona aghali kumpi ni poliisi nga ghaligho ku road block nga poliisi eriku ab'amagye kuba enduulu baasi omwo oveemu baja kwita y'oja. Kale embeera yantambulira. Baasi yali ya lukale ya public transport oba baasi yali ya private? Yali ya public transport. Ni dhino baasi edhija e Kenya? Watambulira mu baasi kika ki? Eba city oba gateway. Buti nga bali takulira n'ova mu baasi then akoba ati toja ya bantu bale funa entambula eyindi okole ki oire mu Uganda. Anyway, so tujje mu maiso ago, tujje mu maiso. Akukobye ati buuka mu baasi. Namukoba nti baasi eno ogibuukamu tikiisoboke, nti wabula ky'oba okole namba ntuuke nze ndaababuliraku eyo yeena abantu se baasi ng'etwemereiza nti tikiisoboke ati vaamu awetaaga okufulumira kodi mu dinisa fulumamu oba ogwokole ki? Obuuke mu baasi? Mbuuke mu baasi. Bajja kundita ye nje ezira gwe ndidi njatuuka ekintu kyabwe bamala okukiteekateeka. Nze kutuuka butuuke nga bantolaku oba mutwe nga bansalaku bitundu bya kyama kyange nga babikolesa. Kati ghenfuna chance baasi eyo eriyo eyali ali kuvaamu yayemerera era yavaamu ninze nabuukiramu awo mu baasi nalumuka naja nekweka. Era kati awo mu kulumukamu n'okwekweka yankubira eisimu ati oviiremu? Nti nviiremu. Ati funa aghantu wonawona weweekukuma enkyo olija kuvaayo oire e Busia. Nakoba buti nze neekukuma wa Emma eno y'enteidi. Ati funa oba ja aghali okumpi oba ni poliisi oje ku poliisi bakukuumire agho. Nze me nze poliisi dh'eno tidhi nnimi dhaayo. Naatuukayo ntya? Zeena kye nakola olw'okutya nga nfuna agho ghaligho omwala nga nja neekukuma mu kidiba mu gugoma guti ogw'omwala ogwo. Obwire bwakya Emma yaasindika transport. Oba agho dhaali saawa nga imeka okwekuma mu mwala? Dhaali saawa 10. Era nakyekeza mu mwala omwo. Kati naatandika otambula esaawa dhaali 11 kitundu, okutambula n'ebigere okuva eyo ye twali paka yenafuna ekimotoka bino ebitwera bino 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 nakikuba omukono kyandize e Busia. Era e Busia twatuukayo esaawa dhaali 3 edh'obwire. So Emma wakwagaana e Busia? Emma yakwagaana e Busia lwene olwo? Ye eidankira lyaku. Kyokuba wali awo Busia wamulindira? Nali e Busia, eriyo omukazi gwe yakoba anone. Yaidha yampiikinga awo wetwali e Busia, yantwala ewuwe. Nasula awo, Emma yanonayo enkera lyaku. Nga era aligulumiza ati nsaba na gundi gwe negemagana naye, era obulamu bwange buli mu mantiiga senene bandita. Baani? Abo abaali bankobye mbu okujja e Nairobi, abo be yakoba mbu bajja kundita. Yantiikiza awo paka bwe yandiza mu kyalo, bwe ndi ku kyalo eno. Wow. Oli ku YY Media. Ndi nina abiri ali kutwayiraku okubambi ku mbeera. So, awo okuva e Busia, Emma yakutwala wa? Okuva e Busia, Emma yantoolayo yandeeta eno mu kyalo we. Mwaidha direct wano mu kyalo, timwaja Kampala? Titwaja Kampala. Yandiza bweno mu kyalo. Ate nga yali akobye ati mu kuva e Busia tulijja naye Kampala. Kati awo mbu tufune, yena tufune afune engeri enfulumyamu. Kale mwene yena nga alikwenda okufulumyamu. Kati awo ebyo olwano ne Busia twaira ino direct Makuutu ku kyalo. Era olwatuuka nga nzandika nga yaye nga obeirayo e Kampala. Okay, Emma yasooza ku bantu sente nti deiwe kukuyamba. Bene bakubadde awerawera kujja kuguliramu kuki? Emma yanguliraku embuzi, yangulira egaali. Embuzi ekaaliwo? Embuzi ekaaliwo. Kale embuzi yazaala n'afunamu akati na kali ye maama mayuga eyo. Kati egaali neeyo eri awo yensuubuliraku. N'akaminzaani, ako akaminzaani ko kaali kange. Kye bampa ebyo. N'akasente bampaku 800. Engeri bwe nali nzira numba eri awo ekiyumba kyali ky'eisubi nga kyenda kugwa esente gyakiryalya, nagulaku amabaati, nagulaku obutafaali, bazimba n'akayumba tikaawa ng'obusente buweirewo tibwamalisaaku. Kati nasigala awo ng'era bwe nali. Kapito ntetenkanya butetenkanya. So buti okola mirimu ki kuno? Emirimu gye nkola ekuba kwa sizoni ng'eno ey'okusuubula duuma, nsuubula duuma. Ekuba nti ya mwani nasuubula emwani. Eba nga biziragho ebyo, neira mu mbeera ya kubonaabona, kupakasa bityo, kulimira bantu nga bwe nali era paka saa eno bwe kikaali. Kasooka Emma akuwa obuyambi, airangaku kweno okwongera obuyambi obundi? Emma tairangaku kweno kunongera buyambi bungi, wabula yaira kubona bintu bye biyampa. Birigho era olwabibona yairayo. So yali akusuubiza tali kujja kutwala kuliya mwene, byakomawa? Okuva ni kwawo olwo yaira eno, nankoba ati okuva bwe yankoba nga tuli e Busia, yamala tiyakiramu kyogera ku kya kuntwala mu nsi dha kuliya. Ekyakoma awo nga bwe yanimba nituvaayo nitwira eno, tiyeramu kyogeraku paka. Okoba otya? Lwaki okoba oti Emma asobola okuba nga yakulimba? Okunimba okuntwala mu nsi edh'okuliya? Yanimba olw'ensonga tiyakiramu kyogeraku. So mpaga iwe waire eno bire byaka ati kuliya baye bali kujja kukwita, bajja kukutamaku emitwe, kamala wakakasanga, kamala wazula nga bituufu. Nazuula nga bifu. Kale kakodyo ke kakunimbalimba nze ndire mu kyalo, nsuubira oba anfunireku esente yabitewo nze mbe nga nsigalira mu bwawo ntyo. Ye yayenda kumbitiraku nsuubira anfunireku. Yankubira esimu yaka ati otwala otya Naabirye nga nze tonkobaireeku, nze amuvunaanizibwaku, mbu Waiswa Emma naavunaanizibwa ku iwe. Abakwerabira nani yakutuusa eyo? Nani yakutwala e Makutu n'akutuusa e Kampala? Nenda osooka okubeerako ku abali ku YY Media. Sobola okuba nga kunze ni ku Emma. Nani yasooka okubona? Era nani yakulaga mwine? Niiwe. Niiwe wasooka Emma okumbona. Era Emma yajja okumbona nga niwe ontuusisa n'e Kampala ye kakalaamu. Nakoba nti wova womala okubona akakalaamu oli kuja wa? Nja ya Emma. Nakuwa ni namba edh'eisimu. Naabitirawo. Aye akoba yakoba ati nani atwala Nabirye kuliya nga nze nkaali kutegeera nze nkaali kutegeera naga nti Emma yerabiire nga ninze namulega Nabirye kale nze ali kubuuza anyway ah banange so bana Biyaka ati bali kuja kukwita oli mubulabe tibakulumbangaku wano Emma Biyaka ati bali kwenda kukwita. Ezira anumbangaku wendi. Era ezira anooniangaku okutoolaku ke bankoba. Bankoba bukobe ati buti olija kwenenia wenka. Baani abakukoba? Abaali bantwala mu nsi edh'okuliya. Ati ife tuzira buzibu, titubaire ba kukwita waire. Ati aye nga Emma bw'akobye ebigambo oti n'ebyo niiwe watya okwidha. Ah, wenenianga wenka. Ati aye ife tukulese tuzira kyakola, mu mitima egyaife timubaire mutima gwa kukwita. Ndi kuba titusobola kwita nga y'olisigira Yazidi ali e Uganda ni Kakalaamu kuba nabo abantu betwafuniraku information edho dhondhona. Kale wenenianga wenka. So kati saha dhino buli ghe ntyama nsaba sala dha kweidusa lunaku olwo oba nkuli nali njiire. Ekyo nakirowooza nakita ghale nti oba nalifunia obuvumu naja buje naleka kuwulirisa bya Emma. Era ndi agho nenenia zenka. Biki isubi ki liwali nalyo olunaku lwewasimbuka nga okoba nga ofunye omukisa oti oli kufuluma Uganda ojiire nga Emma akaali kukubira amasimu okuba atuuma mu baasi higa biki isubi ki n'amasano ki gewalinago wali osuubira ki mu maiso eyo lwewanina baasi n'okoba oti ojiire ojiire olese Bugweri olumbye? Kati okusinziira ku ndhogera eya mukama wange eyasindika sente dha transport. Eisubi lye yali andhiziizaamu. Nasimbuka ku kyalo kuno nga ndi n'eisuubi eriraga nti ndija ba bulungi mu nsi muno. Era nabonera irala nga ntuuse mu idembe ery'obuvunaanizibwa nga ninze naabye ntandise okwetegeera nga ndi muntu. Aye okuva Emma abyonoone, ndowooza nga eisuubi era likanemye otuukaku. Aye nga nali n'eisuubi nga nsuubira okuba bulungi, kuba bye yansuubiza ebija okuntuusibwaku nga ntuuseeyo byali bindhizaamu eisuubi nga njaaba bulungi. Emma yakoba ati bali kuja kukutemaku emitwe. Emma yaakoba ati baja kuntemaku omutwe ntuume mu baasi. Okoba ng'oti baamukoberakuuku ati, Aye bana Emma, Emma, uhmm. Ah. Emma. Emma, ah, Emma yeyonona eriina lyange. Waiwaayi, atunze Naabirye, bali kuja kumutwalaku ebitundu eby'ekyama n'omutima na biki. Ah, puresha dhankuba, yatukuba ni kakalaamu. Nze nali mu nhumba naakoba nti nze ye nsinza Katonda aidha kukakasa amazima nga ninze nayenda okuyamba okukyusa ku bulamu bwa Naabirye. Buli saagha eno Emma mpulira yalumuka mu koodi yalya sente edh'abantu. Obona ebya Katonda. Akwenda kundizayo busedde mu bikaado. Nze nkasobola otema ebikaado. Eyo Emma Emma yaje yakobera abantu ku yakola abalaivu yakantu bwayi wayi. Ah! Mala ab'obwongo obutono. Batandika okundogerera Yazidi wabaire otuuze Nabirye totoka kwenda naka nti aa oba timunenda mulobe kunenda kaita Katonda anenda. Ah! Emma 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 akabonaabona olwa wasi wa aidha kubonaabona. Emma yantiisatiisa inho natya nga mutufu agho ekiseera ekyo nga nzira gwe nsobola kubebuuzaaku nzira gwe ate ekyembi kye nali nakyo nali nzira airtime ku simu yange. Naali kabaire nga nkukubiraku eisimu naakubuuzaaku. Aye nga nzira eyataimu, tyafuna eyataimu, kyoka simu nga bwenkuba tebitamu aye nga yo ghekuba, ghakuba eri bitamu. Aba yangakuba akubye, duuka mu baasi, vaamu, tuuma, kola bitya, kuba enduulu, baja kutta, bagenda kutema, gwe leero weddeeko. Eh! Tuufu nange naafuna okutya, natya inho kuba. Eh, natya. Kuba omuntu wakulagira ati buukira mu dinisa ofulume ogwaye nga baasi eri kutambula eri kujja. Ebaasi ey'olukale. Baasi tetwaireyo wenka nti niwe wenka oli mumu. Mulimu n'abantu abandi. Etiisa abantu bali kujja Nairobi. Linda omuntu atuuke either mu taxi park oba awantu ali gazetted mufulume mwokoba oti aha tojaye bakukobye kyuka okole ki? Aye wakuba omuntu oti kuba enduulu iwe kuba bukuba enduulu. Mwena mwena mwali balalu. Nze tyakuba nduulu. Kati nabona nga kinswiseeku baasi olwayemerera nafuluma mu baasi. Kondakita yakoba ati gwe tofuluma baasi, yingira otuule tuja kuleka. Ko nze nga ole ali kunkoba ati fulumamu, fuluma lumuka. Nafuluma mu baasi naja nekweka. So mwaira ng'oidi nga Yazidi abaire akutunze baja bakutolemu ebibumba? Mu ndowooza yange tikyandi, tyalina bukakafu bwakyo olw'ensonga iwe niwe wantuusa ku Emma. Tudiringania ebiseera bingi aye lwakuba nti ki aye iwe niwe wantuusa ku bantu abo bonabona. Tikyali mu ndowooza yange nti oba osobola okuntunda aye ye kusinziira ku ndhogera ye yayogeramu nze nafuna bwakutya. Ere yena alinja natya yantiisa inho eyo ku bigambo byeyayogera eby'okundhita ebyo. Wewaja ng'oli kujja wetwasibulagana embeera yenalimu wabonaku ku embeera ng'olaga nti Yazidi buti bamugha sente mugaiga buli saawa eno asobola kuba nga kuba ombona. Mbe mbe tosobola kuntunda. So wotuka ku kyalo ngwaize ekyalo byogero ki ebyali ku kyalo? Wabaire ojiire Nairobi kuliya aye kai waize abantu bayogera ki ku kyalo? Era abantu bayogera nga abansekerera era kino oli kidoofu ole bakutiisatiisa ati baja kwita ati ezira muntu watafiira walijiire buje oba bakutemaku mutwe bali kakutemyeku. Ffe twali twidhi omuntu gwetusobola okutambuliraku twakuja twakunonayo. Nakoba bana Emma yantiisa nga ni bweba niimwe ng'oli mu bantu b'otabangamuuku oli n'okutya ekintu ekyo. Kuba yakyogera kumpi yonayona yawulira nga tuli ku mukutu ati baja kundhita nve mu motoka nve mu baasi fuluma mu baasi nga ndi n'okwira naira mu mbeera etali ntuufu. Natuuka eno nafuna okunolwa nakoba nti nkuli negumire nejiira bwejire kuba banange bansekerera era paka na saawa eno bakansekerera. Kati naweesa n'eisuubi. Wow. Oli kwa Y Media ndi Yazidi olusigira ndizeeku ye Naabirye ow'ebitundu ebyo biri eky'obusaadha n'ekyobukazi. Twali tufunye abatuyambayambaku nga Naabirye ali kujja kuliya olw'okusosolebwa. Eno ku kyalo yali asosolebwa abakazi bamwesamba tajaayo bakaati aje mu basaadha, waja mu basaadha abasaadha akaati aa ife tuzira ku mabeere aje mu bakazi. So yali afunye abantu abamuyambaku. Bayongerera irala okunsosolera irala. Kyalo. Abali abasaadha bakazi. Bonabona. Buti oyalira mu bakazi oyalira mu basaadha. Nze saana yonna ngemba tiri kuyiga kasente oba njire mu kunoonyaku omwani nfuneku 2000. Nti amaghaze nka. Tondagaine be ntyaime agho nzenka mulala. Ezira gwe nsobola saino kuwaya naye nti wuuno be. Ezira. Kale lwaki bakusosola buti? Lwaki obusosoze bweyongeire? Tiidi embeera yayononekera irala. Yayononekera irala tikaaba baamu kuwala n'eddakiika eti. Waire ndala. Era saino bwe mpaza nti oba njeeku ku mugulupu bagezaaku inho bankoleku olutalo oba bende balwanagane niize baveemu. So kati zeena naaba ewala natyama atya mulala abeesonyiwa embeera yayononeka kabiri bakambwe bazibu. Ffe tetwidi buyambi tusobola kuwa kuba twali tukupangiire. Oje kuliya olwo ogezeekuku ng'abaana bali e Saudi, abaana bali Oman, abaana bali Dubai. Yes, eze batafa. Nze nvira eighanga ndi eno wuwo. Eno eno yona nsobola okufiira. Lwaki abayenda okwita tibakunoonia? Oba oli ni kye bayenda inho, lwaki tibakunoonia ghano ni bakwita? Hmm? Twali tukuwaire omukisa munange nga tugeziizaaku. Bakoba ati bali kuja kukwita, bali kuja kukutemaku omutwe. Anange. Ate Katonda omunaku amuwa omukisa, ene eno asobola okumuwa omukisa omulundi guti. Aye buti saagha eno, nze neewuniza okuba nga waisa Emma. Yakuleka ghano yaloba kukuyambaku kwirayo kuliya, kuba mwene yakoba ati ali kuja kukutwalaku kuliya, aja akwizayo kuliya ng'obita iti mu mitendera emituufu. So bineewuniza kuba nti kino yakisirikira busirikire. Yakisirikira. So buti ekyo yakisirikira tiyakiramu nakyogeraku nategeera nga yanimba ghale yantiisatiisa butiisetiise baali tibaja na kundhita. Ye yali n'ekigendererwa kye ng'omuntu Emma. Olwamala okituukaku yaneerabira. Wow. So buti ku kyalo Emma yali akulekereku akasente ak'okusuubula ziti buduuma buno bw'osuubula, yakuwa n'ekagaali. Emirimo gibe gitambula gitya? Kale gibe gitambula bubi aye lwakuba nti esaagha dhino tuli mu ibula. Obuduuma bwawaagho. Obumwani saidi dhino obuliku aye bwona era butono. So buti n'engeri ya ka kapito engeri ye kali akatono era tibitambula nti biri agho birungi inho oba bibi inho, biri agho bityo bityo. Ate engeri ye ndi musosoze saagha eno, tibintambulira kale bulungi kiri agho. Ekyo kyesibyeku bakusosola. Lwaki bakusosola? Nenda nsonga lwaki bakusosola? Ku kyalo lwaki abantu bakusosola? Lwaki okukusosolebwa kweyongeramu? Anti buti obona okusinga einho abasaadha benda inho okwegaita ninze. Benda inho bakolese olukuudukuudu bangeme bankozese. Ate nze ebyo tibisobola. Ozira appetite ya musaadha? Ozira appetite ya musaadha. So buli mukwano gwange afaayo nayenda akole ki? Anambaale kwankolesa ebyo. Buli awaya niiwe ayenda akwefuulire. So kati naaba bubaagho nategeera nti ebikolwa byabwe bya kwenda kunkozesa, nasalagho nabeesonyiwa. Aye wakigezaaku omulundi mulala omusaadha oba yakugema bugeme yakulambalaku okumuli? Tikigezangaku. Waire kugema bugeme? Tibangemangaku. Aye benda. Oliku amabeere. Omusaadha wakukoonaku towulira nti ba no nti omusaadha akukoonyeku olwofunye okusikirizibwa. Mbe. Ate bano abakwepikira abasaadhasaadha eri yakuniganku oba kwibeere? Okungemaku, bangemaku. Omusaadha wagema kwibeere nakoona kwibeere ati mule owulira ki? Ezira kye mpulira okutolaku okumutya. Towulira feelings dha kikazi? Ate oli wakukuba akabina omusaadha mwino? Ezira. Ezira kye mpulira. Aye bo benda banfoosinge. So tukobe nti ku luuyi lule olundi olw'obukazi okaali mbeerera? Wow. Katonda wange. Ate n'obusaadha iwe owulira feelings edh'obusaadha nti oyenda omukazi? Ekiseera kituuka nawulira feeling ey'okwenda omukazi. Aye wakwanaku? Nakwanaku. Baikiriza? Baikiriza aye kati saagha dhino eno tibakaikiriza. Lwaki tibaikiriza? Tiidi. Olw'ebigambo ebyayogerwa nti tomalaaku. Nsuubira n'ekyo ekivaaku ebyo byonabyona ku bigambo bire ebyaliwo, n'ekyo ekyaleetera embeera okwongera okunononekera, buli mukwano gwange yankyawa. Abasaadha baakukyawa kuba tobaga kye bayenda, abakazi bona baakukyawa, ekisa ky'osobola kubakola. Abasaadha bankyagha, benda bankozese nze tibyenda. Abakazi bankyawa kuba tibamalisa bulungi so buti ndi agho ntyo esaawa dhino tiidhi saha eno neyongeraku enaku, enaku yaneyongeraku. Muwala eira wankoberanga nga bw'otambula ku kyalo eriyo abakazi abakwepikira nga benda babone ky'oli otya nga beene bakwesonsaaku. Ebyo tibikaaligho abakazi beene okwegomba? Ebyo saawa dhino eno tibikaaligho, tibikaaligho. Kyoka ni bwoba kukobya tokobya ku kyalo kuno okobya ku byalo bindi. Nkobya ku byalo bindi aye kuno be tikikaasoboka. Ate ninze mbona nga buti tyegomba kuba ndiweesa eisuubi. Ezira ghe mba ni mpulira mirembe nti wa wano banange mbabaamu tibanenda. So nasigala atya mulala. Naweesa eisuubi nzira na isanhu liri agho nti oba nje nkwane eruuyi aa. Okusinziira ku mbeera engeri yeri kunhigirizaamu yendi kunhigirizibwamu. Mpulira nga aa. Ni kino saha dhino ekyalo kino mpulira nga nkikooye. Kino kyendiku kino. Tibanenda, embeera yeyongera okuninira irala enkandaigo. Tiyendebwa. So tiidhi buzibu okuva ku bigambo ebyo ebyaligho ebyo. Okay. So buti ekyalo kikubona kikubona ng'ani? Kikubona ng'omusaadha oba kikubona ng'omukazi? Ekyalo kimbona ng'omusaadha. Abandi abandi bambona ng'omukazi. So bo embeera dhaabwe dhiri agho dha kunsekerera busekerere kunyeyereza buyeyereze saawa dhino. Ezira kituufu kye bamboneramu mu bino ebiseera saawa eno. Kuba omuntu akukakasa n'okukakasa ati oba kiriba ki kiriba ki nteekwa kugema kusulaku. Kwegamba ndi mwewalikirivu olw'ebigambo ebyo bangi bandhibize benda kungema ku kyalo kuno. Ndi mwewalikirivu kuba kyairamu buyaaka paka matekola akukakasa ati ndha kukukozesa iwe. Aye lwakuba nti ndimuku n'ekiwago aye nkulindika ya. Abantu bano iwe olowooza ki kye bayenda okubona einho okukakasa? Lwaki bakulemeraku ate nga kuno kuliku n'abaghala bangi ku kyalo kuno? Anti benda kakasa babone oba kituufu ki kyendi. Ndiku ekikazi nkakase abo kye benda okutegeera. Ate mbu mbabonekera bulungi. So embeera yaja mu maiso nga etambula etyo mu bino ebiseera. Abatera okukoba bino nti bakwepikira bakwegomba balina okusulaku, bavubuka saizi dho oba n'abasaadha abakulu? Abavubuka saizi dhange baligho, n'abasaadha abakulu beene boona baliyo, baliyo. Buti weekuuma otya mu mbeera eno y'olimu? Kati eneekuuma yeneekuumamu mba wa zenka kuba ghenva eno ni mbabaamu bona batandiikira agho ole tatya n'akoba ati ndija kugemera wano mu bantu muno. Ate bonabona baba bali kisanhukira. So kati naaba eghala. Nenda obabaamu aye ebyo ebigambo nebintiisibwatiisibwa naaba eghala. Era saawa dhino saawa dhiba ibiri nga mu tawuni nviireyo nga ndhize nsobola okuba aghatuufu. Wow. Kale kikambwe eh, abenganda bakuwa amagezi ki abantu bo ku mbeera eno eri ku kyalo nti abantu bakusosola wesaale newaweesa emirembe abantu bo bakukoba ki? Ku bantu bange saha eno ezira aligho kutoolaku baaba yenka naali ghaka eyo ni maama aye abange abaali banvunanizibwaku ekinene einho baziragho buli muntu yaja gha yenka. So nze nasigala kuno ku kyalo atya kuba saha eno baaba ni bwemukobera ebinfaaku akoba ati nnimba. Ati? Mbu nnimba. Muzeeyi lwaki alowooza ati olimba by'omukoba? Tiidi. Kati obona muzeeyi ateekwa obutantaaku birowoozo olw'ensonga ndi mwavu. Alina abaana be bangi abaliku obulungi so buti tasobola kuntaaku birowoozo na kundowooleza ekyo kye ndi mukoba nakitwala nga eky'amakulu. Aye nga embeera nkambwe aye buli lwe bankoba bigambo ebyo ntwala obuvunanyizibwa naja namukoberaku akoba ati olimba. Kale tibasobola kugema ati abo bigambo byabwe. Kyokka nga ate nze kino bongera kukikakaatiriza. N'olumu nga nkabitagho b'enaku nga isatu nali nva mu sente eyo nayagaana n'omuvubuka. Siriasi yayenda kungema byantaka byene. Nalwanagana naye namusinza amaani navaayo naira waka. So iwe mu mbeera buti y'olimu oyambala empale dhino otaamunika oba oyambala underwear dha basaadha? Anti kati mpega ati okuva eira ntaamu underwear dha basaadha. Ghale we nali nvalanga sikaati nga ntaamunika aye olwakyuka nakyusa buli kimu. Olwankyusa ninvaala empale kati nvaala underwear. Tiwavaalaku bonere? Bunkende mbe tyabuvaalaku. Ki ekisikiriza abasaadha? Ndowooza nti beene bisikiriza abasaadha. Kuba oluusi abasaadha babona ku akapale ak'omukazi nga kalengeza bonerenere ebyo, ebyo n'ebintu ebibasikiriza yakoba ati kale nina okufiiraku. Busaale lwaki nga omuntu akulemeraku ate nga buti saawa eno mbona owangala mu mbeera nga edh'ekisaadha. Nkubona oyambala mpale buti saawa eno, enviiri engeri y'okolamu dread dho oboneke nga omusaadha obe nga nabo. Lwaki omuntu ali ni dread nga iwe, alina enviiri nga iwe edh'ekisaadha, lwaki wandibaire nga omwenda kabiri akusikiriza? Anti bankoba mbu ndye nabo ebisiyaga bansasule. Mbu benda bankolese ebisiyaga bansasule. Baani ababakoba? Abavubuka. Ab'oku kyalo. So ebintu nebitandise okunewaliikiriza kairi embeera eyo eriwo. Era ole yakoba ati tulinda Museveni akisainineku kyonka tusookera ku iwe. Ati ate ni ghaba akaali saininga ffe tuli bamalirivu. Tujja kukwetega oba tuli bavubuka bataanu luti tukugeme tukukozese. Mba nasigaza obulamu. Benda kadegere. Nti ndi mbeerera. So buti baneesunga saino eno. Buli muntu yegomba kulambalaku na mbeerera. Katonda wange kikambwe. Mbonka ali n'embuzi yange. Bakoba batya? Mbonka ali n'embuzi. N'abavubuka bamazeeku emirembe ku kyalo. Mbatya. Nakyemwike bulala muna. Benda kwiba ku mbuzi. Benda agitwala. Bali serious. Era nkulinziramu ku nti oba ate okusinga einho nimwe mubatiisa. Imwe. Era olunkoba nti ndijja abaloopa. Nti omuntu kungemaku bwe pa nga muloopayo. Kyonka kiti. Era nze security njifuna kuva ku imwe. Aye nkuli ti imwe. Nze ntiidi nkuli bwendi. Okay. So twawulira nti buli mwezi olwala okajja maiso n'okulwala? Kirwalangako. Batukobanga ati ati olwala olwala olwala. Ebyo nsubira bigambo ebyo byali bigambo bya mukazi ebyo byeyakobanga Emma. Ng'oluisi ayoza obupale yaabonamu. Nga oluisi ayoza empale yayagaanamu omusaayi aye nze tikyezindukangaku bukya mbaagho nti ndwaire omusaayi be. So buti mu mbeera eno y'olimu oba oli awo wandiyenze ku buyambi ki eno? Kati kweno embeera yendi mu saawa dhino, singa nga nsobola okufuna omuntu asobola okuba nti ankuuma oba ghenkuumirwa ni ghaba oba ampaire mulimo nsobola ogukola aye nga ndi n'obukuumi okusinga okuba mu mbeera eno yendimu ey'ekyalo y'okwenda okunkozesa ebisiyaga mbu nsasulwe nga bwendi omwavu. Ole ava ere yakoba ati dhino etaano gyange dhino oja dhirya? Ndina ebiri oja kugirya? Sawa eno n'engombe erigho. Ati obitagho? Nkubiseegho nti ndi kubona oli ghala. Aye mma yakwesiguzanga leero takaidha gy'oli. Obusente bwakuwaaku. Ku kyalo balangira oba tebaliku ku kyalo. Ekyalo bamala okulya omugoye gwaibwe n'obuchapati male bakulangira. Bweine yondagaine tikasobola kuba mu gurupu edho. Bansekerera busekerere. Kyova obona bwemaliriza okuja okupima obumwani njire natyama bweyo nti. Nzira mboozi nabo bakambwe bazibu. Benda kuntusaaku kiriisa maani. Bamalirivu. Buti munumba osulamu wenka? Munumba tisulamu zenka olw'ensonga nali nsulangamuuku zenka yaaba era gwenayagaanamu nga aneeteeze nga ali kwenda. Nga ndi n'obuzibu enaku dhino. Wamukoba oti ki iwe? Yaakoba ki? Yaakoba ati ndi kwenda ko nze oli kunendaku ki? Ati ni ni sente dhange tokuba nduulu ko nze owaaye by'oli kulowooza tibisobola. Nti ndija kweta bbaabba ati kanfulume nje aye nga mikwano gyange. Abaana benda kuzula kikudigidya. Benda kuzula kindimu. Benda kutega ki ekimulimu. Abantu benda eby'okuzuula. Benda kuzula ki ekirimu baje bakobere abandi. Benda kunzuula ki kyendi. So nsaba bwa buyambi kyonka bongere okunwanirira. Ghabaagho ka chance kale akaali kaligho Emma yantiisatiisa ku luno tija kutya. Okay. Wabonaku Blue Movie? Nadhibonakuku mu myaka gyange egy'obuto nga nkaali kukula nga bune bwendi kuba saha eno tibyenda. Awo me nja kubuukiza nti wobona Blue Movie feelings ofuna dhaawa? Ofuna dha mukazi, ofuna dha musaadha? Nafunanga feeling nga dha bakazi nga yenda kubona mukazi. Nga obona Blue Movie? Oyenda kuba na mukazi? Abakazi buti saagha eno bakubona oliku amabeere. Bambona ndiku amabeere kyoka ate n'ebino ebigambo ebyaligho ku Emma tu oyo wansi oyo bwe yaidha saagha eno aa. Yakwabya? Yandabisa nafuluka tikaali n'ibyo. So buti ndi kulira mulala zenka ati. Goira gokomba? Nzira isanhu ndira. So otukobere ono eyaidha mu nhumba nga yewayagaana mu nhumba nga ali kwenda kugema yali mukwano gwo? Yali mukwano gwange. Nga muwaya? Nga tuwaya. Aye olunaku olwo yankoba ati ndija sula wuwo. Namukoba nti me wange oija sulayo oija kusulayo naki? Nti nze wange nsulayo atya? Zenka nti niye tuba tuwaya tukoma misana. Nze obwire nentendukira atya? Alowooza nti oba kusaaga. Esaawa dhendiramu okutenduka okwigula olwigi okutimba nti ah. Ng'ali omwo, ekigendererwa kye kyali kya kwenda kunkozesa. So iwe olwalaba namukoba oti nja kubera bbaabba, namukoba oti nja kubera bbaabba, yamala yaavaamu? Olwamukoba nti ndija kubera bbaabba, yaakoba ati otakoba nze kankole ki? Kangolole. Okay. So aye ng'olambaire mu nhumba, ng'olambaire ku buliri ng'abantu abandi abakyala, weena weerotereraku? Tyerotereraku kya ng'abakazi abaloota. Toyetaku ng'oba oli kwemazisa bityo bityo bityo? Tibirootangaku. Ebyo tibirootangaku. Tiwekangamuku waire lunaku lulala? Waire lulala. Ensi ekyuse. Abaana bankyukiire. Bali kwenda kutesitinga? Benda kuntesitinga. Bankyukiire siriasi. Kale tiidhi kyakola agho. Olukya lw'obala? Olukya lwembala. Benda mbuzi? Ndi nti any time ntuusibwaku ekikolwa ekyo. Kuba omuvubuka aje yaakoba ati, Shia, oba omusaadha aje yalambaala ku musaadha nga aidhi nti musaadha ku musaadha, mma olwo iwe oliku n'amabeere, tiidhi oba oja kutuwona otya. Emma eyaidhanga eno yaatutiisatiisa saagha dhino yabula, takaidha amaze omwaka mulamba na kintu. Oyo twali tumutya aye kano kaakulese eno oja tukobera. Benda kukyanga matatu? Benda kunkyanga matatu. Benda kunkyanga. Muntu wa ghanze. Benda kumbona kiki ndimu. Kale baneewaliikiriiza. Bwewaliikirivu bunena bwa maani mu nsonga edho. So buti eky'okubaagho obaagho otya wano? Okobye oluisi nga ghaligho bizinesi emirimo egirema ate abantu buti emirimo ofuna mitono nti bakusosola, buti obaagho otya? Kati era embagho ye mbaagho, ghemba ndi ghenfunye obumwani, nja ku sitoowa naafuna akasente, naja napima obumwani obwo, oba nfisizaagho 3000, naalyaku obwo eky'emisana n'ekyeigulo. Okay. So bano abakwegomba bano abasaadha tibakutoneratonerayo ku bulabulabo? Bakugwira ku chapati mu senta, kugwira ku soda, ng'olowooza oti ali kuwa aye ng'eriyo byali kubala. Kati nze okugula bagula, kati nga giri mikwano gyange, bagula olwisi oba tujiire mu woteeri yakoba ati Nabirye ndidhi nti endhala eri kuluma idha luje nkugulireku eky'okulya. Ati leero timuli kola. Twatuuka omwo yaagula emere twalya. Yaagula oba olwisi ka soda ako, yeyuwiraku ninze yandhuwiraku. Olumala ati idha tuveemu, idha tuje. Esaawa edh'eigulo nga akwekyukiza. Bwaloba ategeera olwisi kyabaire abaza okugulira ebintu obwo. Nga ali kwenda osasule esoda? Nga ayenda nsasule obusoda. Ensi eno banange. Katonda yantonda byange aye ndabye. Ndi gy'ofa. Katonda yakola kyamagero, weena weewuunia. Ninze neewuunia. Neewuunia. Era ndi gy'ofa okuva ku nsi kuno nga mbonereire. Nga neewuuniiza nkooye. Kuba obona saawa dhino eno abaana bali ku mutuuto gwa kwenda kunkyanga. Benkuliiremu. Nga neefuuliire. Benda kulya bintu. Benda kubiseke bana abirya. Mutuufu oseka mabuti nalira nakoowa. N'amaziga naweesa. Nerira nakoowa. Okuva waswa emoyo okunemesa kuyanemesa ojja Nairobi eyo. Saino naidusa. Yanemesa yanimba ajja kuntwala ye mwene mu mbeera ey'enambulukufu bulungi ino. Twize eno anfunire bwa tuntuntu avuire agho andese eno taidha kugyendi nti oba kino nekiri oba aidye anambwire kuku ambuziza embeera bweri wuuyo paka na buti timuwuliza. Saino n'embeera eri kuntuukaku neeyo. Neeyo. Abafrika babona nga naawe nabo bagemereire ekintu benda mbuzi. N'owundi yakoba ati nenda ogezeeku bugeze luti nja kukuba mbaga. Nze nja twalira bbaabba wo maali yansalire maali nze nkugule nga bw'oli otyo. Akoba baana muneefuuliire. Kubanga oti baana bakayayana. Baneefuuliire. Kayayana okaidi akalezi ako. Kuba mbu okasekula n'onaaba mbu abakazi bakwenda inho n'abasaadha bakwenda inho. Nze tidye wa maama yanaaza mu buto. Nze alina binaaba kuku naja nakuba ku mughala yanvuma kuva n'olwo nabisuulayo oba nakola kafu. Ayinza oba wakola oba kafu. Twalinga bavubuka abo nga okuba ku mughala n'akuloba abavubuka bene bakuwa amagezi yokola oti osekule ote mukazi go weesiige naja nanaabaku nata mukazi go neesiiga omughala yanvuma yakola ati naja nabisuulayo. Baali ti niibyo. So mu mbeera eno y'oli oli kwenda obone nga tiwofunaku akutolako ku kyalo kuno. Nfuna ntolako ku kyalo kuno. Nti ekizibu abantu bakufuna emikisa eyo buli bantu bakaba bajja kukwita bajja kukwita buti ojja kujaawo batajja kukwita buti era ojja kusigala kuno paka. Aye oba kuno ku kyalo banange baneefuuliire. Binali ndi nti banange so buti saawa eno akakisa ke kagwawo tijja akasuula ndi mumalirivu. Ole ye kyakwenda kwebitirawo ye olwabitawo yandeka eno mu kyalo. Wow, kale twini Naabirye. Naabirye. Eri naye ni nani? Naabirye ani? Fauza. Naabirye Fauza. Ate abandi bakweta Akimu ani? Isaabirye. Akimu Isaabirye. Amena womwagaana osobola okumweta Naabirye Fauza. Abakazi nabakweta Naabirye Fauza ni baani abakweta Naabirye Fauza? Abasaadha nabandeta Naabirye Fauza. Abasaadha bamweta Naabirye Fauza ate abakazi? Abakazi bandeta Isaabirye Akimu. Ensi eno. Ebintu byewuunyisa bambi. Kale bambi n'ekyo Naabirye wuuno mubaleeteire ebyaliwo byaliwo nange ife obusira Naabirye namuniigira kuba naye ndi kulwana okubona nga tukyusa ku bulamu bwayambibwe mu mbeera eyalimu ey'okusosolebwa naddala ku kyalo kuno. Wabula Waiswa Emma Ida yabisansula yakaba bali kujja kumutema ku mutwe biki biki naaba nga namuniigira. Aidi ffe tuli basiraamu ate nja nasaalaku ndi kuna iddiini batuka tosobola kuniigira muntu leero nomuniigira niido oba oniiga biki. Obusiraamu buno lweidiini lyaife batulobera okuniiga waniiga waabaku ekyokwegemerera obusiraamu butulobera okwegemerera ebyo. Iwe osoma iddiini ki? Nali musiraamu kati bwenajjanga mu musigiti bansosola. Bugano wajjanga mu musigiti ng'otyama y'abakazi oba ng'otyama y'abasaadha? Anti nasooka n'atyamanga y'abakazi. Bakoba ati be iwe otuukaana mu basaadha. Genja mu basaadha ati otuukaana mu bakazi. Nakuba buti nze naakola nti naavaayo mu musigiti neira mu iddiini ly'Obukatoliki. Ng'oyala kuliya, iwe ojjanga n'omukeeka gwe wayala kuliya. Buti Oba tonumirwa, oyenda obeeku mu baino. Naabirye musiraamu ayini mu musigiti bamulemesa okusaala bambi nga wajja okusaalira mu bakazi abakazi bakuba nti jja mu basaadha ate ng'ali ku amabeere ajaye bakazi baine aye abakazi bakati. Tetwereterezaako jayo abasaadha waja mu basaadha omwana wa mama nga obonabwoine. Eh, nze ndi gyofa nga mbonereire ate kaini kano bano abaana kabali kwenda okunvuga eh. Eh. Hmm? Ndi ku bunkenke bwa maani n'embeera dhondagainemu era odhibwaine nga ebirowoozo byange nga tibiri settled bimbaire wala. Nkwagere nga oli mu birowoozo oli bambi wemwagaine nabire munoniza wano waka nga azayo namunoonya no nebandagiragireku paka wemugwireku mwagere inhuma eyo nga atyaime n'omusaadha nga bali babiri aye nga ali mu mbeera dha kwekubagiza ali nga azanyo bali kuwaya biri awo era anekanza inho bambi anekanza inho so embeera ti nungi waawo.